Livre d'amour de Sarah Thérèse. Et c'est beau ici. C'est l'automne. C'est l'été indien au Québec. Je demande à Clint s'il veut bien m'aider encore un peu, car il a le don de l'or et des pierres précieuses, tout comme mon bon roi Arthur d'ailleurs. Pourquoi ai-je besoin de vous, mes deux hommes de cœur? Qu'avez-vous encore à m'apprendre? Je porte en moi Arthur, le seigneur de la guerre, le roi qui n'a jamais été, l'ennemi de Dieu que le Christ vivant me pardonne, le meilleur homme que je n'ai jamais connu. Que de larmes ai-je versé sur Arthur. Qu'as-tu laissé de si profond en moi pour que je sois moi, Sarah Tristan, Sarah la triste, à la seule pensée de toi, oui, de toi, mon roi, mon bel Arthur, à verser mes larmes de femme qui fut si éprouvée par le destin du cœur dans cette vie. Mon bel Arthur, mon lion fatigué, mon roi, seras-tu à la grande table dépouillé de ton armure? Cette armure, cette protection, cette cotte de mailles trop lourde, comme des milliers de petites chaînes te plombant la chair pour que ton sang rouge s'y enferme. Auras-tu réussi l'ultime voyage, nu, mais scintillant des feux de tes pierres précieuses qui ornaient ta magnifique couronne? Je suis en pleurs, mon roi. Mes larmes coulent pour toi. J'aimerais tellement que mon roi de guerre jadis se repose dans l'amour de mon âme. J'aimerais que la grâce te touche et que tu puisses faire le passage à travers les cadres d'or trop lourds. Aujourd'hui, je t'aiderai à les franchir, ces portails d'or massifs. Et l'on poussera la grande porte de lumière en y déposant nos épées d'amour et de combat. Elles resteront à l'entrée de cet immense jardin qui s'ouvre enfin devant nous. Viens, mon roi, mon homme. Ne laisse pas la matière de l'ombre t'envahir. Ton cœur est si beau. Vois les allées des gens fleurs qui embaument ce jardin de lumière. Tous sont déjà préparés la grande table pour cette apothéose des chairs qui se transfigurent. Nos deux épées, nos vaillantes épées, celles qui ont su trancher en sachant le juste, elles qui n'étaient jamais assez lourdes pour protéger l'amour. Déjà, elles deviennent ici et maintenant les poignées incrustées dans ces portes de lumière. Elles nous protégeront. N'aie crainte. Elles sont visibles qu'aux êtres qui ont déjà fait le passage sur les sentiers aux étincelles de l'esprit. Eux seuls voient et poussent les portes d'or aux 1000 facettes diamantées. Oui, mon bon roi, toi qui n'existes pas, toi qui vis à même mon âme, tu es venu cette nuit me raconter nos corps, une longue nuit, une très longue nuit. J'ai saisi l'amour de l'âme pour toi, mon corps, ma chair d'homme, pour élever en statue vivante l'homme sacré. Maintenant j'ai compris, mon bon roi, tu n'étais qu'un homme. Oui, ton épée était sacrée, mais tu pensais qu'elle était celle de Dieu. Mon roi, tu avais oublié que ta couronne d'or était dans ton cœur. Et maintenant, il reste dans les cendres de cette couronne ta vanité, celle de croire que tu étais, tout comme Adam, total et entier. Et tu as oublié la lignée royale de ton Graal. Et tu t'es noyé dedans pour oublier.
Il suffit maintenant. Il suffit, mon bon roi. Le petit prince se souvient. Il se souvient de cette lignée royale, de cette reine, de ce roi de lumière, de ce iode, de cette étincelle divine. Je me souviens. Je suis réveillée à toi. Je sais maintenant. Je sais. Et même si tous me bannissent pour cela, je ne peux plus oublier. En vérité, mon bon roi, tu n'existais qu'à travers mon âme meurtrie. Et je t'aime. Tu es le mensonge de cette matière de souffrance qui nourrissait mon âme et mon cœur. J'aime ce corps, cette chair, la plus merveilleuse création de cet univers. C'est elle que je pleure, cette chair qui s'effrite, comme les murs de Jéricho, au son du cri de mon âme. Je crie pour notre humanité, je crie pour que fusionne le iode au sein de la mandorle et que se libère cette étincelle, cet atome sacré à travers cette cotte de maille aux 1000 petites chaînes. Mes cris ont été si forts, mes pleurs si tsunamiques, que nous avons réveillé la rouge Sophia, mon bel Arthur, cette étincelle divine, cette lumière dans la ténèbre de notre Graal. C'est elle, la rouge perle, qui illumine notre terre, comme nous l'avons illuminée à chaque naissance d'un de nos enfants chéris. Chacune de nos paroles d'amour, chacun de nos baisers soufflés, chacun de nos pas dans cette lumière que nous faisons jaillir, ouvre la porte close et soulève un à un les voiles opaques de ces Wamini endormis. Oh, n'ayez pas peur, mes guerriers de lumière, mes archers, la femme arc-en-ciel, celle qui ouvre le chemin du cœur, celle qui soulève les voiles, aime les hommes de cœur, les hommes qui ont combattu pour la liberté, ceux qui ont tenu le flambeau, ceux qui veillent et qui suivront toujours l'arc d'alliance. La rouge Sophia et la blanche féminine sont suspendues parmi mes perles rouges qui s'envolent dans mon souffle créateur. Elles sont séparées et unies à la fois. Elles sont là, comme les plumes agitées d'un attrape-rêve, dans l'apesanteur de cette vapeur où se rejoignent les Shamayim. Le temps de l'errance est terminé et peut débuter à l'instant. L'arc d'alliance se déploie et frôle le plumage des rêves pour que la nuit noire de l'âme quitte l'arche. J'ai versé cette dernière larme rouge en regardant la corneille prendre son envol dans ce gris ciel hivernal. Je savais cette rouge goutte, prémisse lointaine et soudainement présente, de ce chant doré qui émaille mon espace quantique du puits du jour. Courage, ma sœur, un jour à la fois, un souffle à la fois. Ceci n'est pas un choix, il se doit. Le cri a réveillé celle qui veillait. C'était Livre d'amour, chapitre 2 de Sarah Thérèse, chapitre 3, La noche de luz, espace quantique.